Yuhui guys Jumpa lagi di Rastois ya, Di channel mencari ikan Yuk ayo Kita carikan lagi guys Bersama Rastois Wadiduh guys Ada balon nih guys Waduh, balonnya berlumpur Dan dia goyang-goyang sendiri guys Waduh, jangan-jangan Balonnya kesurupan kali ya Wah, lihat nih guys, balonnya warnanya. Wah, warnanya abu-abu guys. Wah, dino kita pecahin guys ya. Sepertinya di dalam ada airnya guys. Coba kita pecahin hitung bareng-bareng guys. Satu dua. Tidak lain guys, balonnya pecah guys. Wah, dan rupanya di dalam ada ikan-ikannya guys. Wah, kita tangkap yang ini dulu guys ya. Wah guys, lihat nih guys, yang ini ikannya. Wah, ikan gurame guys. Wah, yang tadi gua ini guys masih ada nih. Wah, kalau yang ini ikan nila guys. Wah, dawi bukan jenis ikan hias nih. Coba kita cari yang satu tadi guys ya. Wah, Wah guys guys dia malah lari ke sini nih Wah di depan gak punya kaki kok bisa lari ya ah, Lihat nih guys Yang ini ikan apa ya Wah ikan betok guys waduh kita masukin juga ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys Siapa tahu di sekitaran sini ada yang lompat-lompat Wah itu ya, sepertinya sudah gak ada guys Coba kita cari balon-balon lagi guys Yang ini guys Wah guys perhatikan guys Di sini ada sesuatu guys Wah perhatikan bentuknya kayak tokek guys Coba kita tangkap, guys! Ya, wah, lihat nih, guys! Oh my god, guys! Rupanya ada ikan sapu, sapu, guys! Ikan yang unik nih, wah, lihat nih, guys! Dia joget-joget pinggul nih. Mas Gengaji Di dalam wadah guys ya. Wah ini beneran ikan sapu-sapu guys. Dan coba periksa guys. Di dalam ada sesuatu yang nongol-nongol. Tapi malu-malu guys. Coba kita pakai ah, luar guys ya. Wah oh, ini guys. Rupanya wah ini guys. Oh my god guys. Ada ekor-ekor yang kelihatan nih. Dan lihat nih guys. Ini sepertinya anaknya guys. Wah guys guys perhatikan. Dia joget pinggul-pinggul-pinggul lihat nih guys ini ada ikan sabu-sabu juga guys tapi warnanya gini kan albino guys wow. kita masukin juga ke dalam wadah guys ya dan coba perhatikan guys lihat nih guys di sini ada ekor-ekor yang kelihatan itu si ikan atau apa ya coba kita keluarin guys ya wadidaw guys oh my god guys rupanya ikan guys coba perhatikan ini kan apa guys ya ikannya licin-licin nih wah guys guys perhatikan wow oh my god guys rupanya ikan canda guys wadidaw ikan cananya bersembunyi ya guys kita masuk Aja, kita aja ke dalam wadah guys ya mencoba kita periksa lagi guys wah yuk, sepertinya sudah nggak ada nih mending kita lanjut cari-cari aja ikan-ikan lagi guys ya wah guys ah oh, guys guys perhatikan guys di sini ada kolam kecil dan ada empat ikan di dalam kolamnya guys coba kita seruk-seruk ikannya guys ya itu ikan-ikan apa ya wah cantik-cantik tapi lihat tuh guys gemoy-gemoy badannya wah guys rupanya ada ikan molly balon guys wah kita menemukan sarang ikan molly balon mantap men kita masukin ke dalam wadah guys ya lihat nih guys ada empat guys ada yang putih hitam hitam putih putih putih, putih hitam <laughs> kita masukin aja ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa guys wah ternyata di sini ada kolam-kolam ikan juga guys Ya coba wadi dong ada lagi ada lagi nih Ada lihat tuh guys Ada trio ikan di dalam kolamnya nih ha, Itu ikan apa guys ya Coba kita serok-serok guys ya Ini ikannya sepertinya ikan gemoy gemoy juga nih Kita seruk yang ini dulu Waduh, guys Pantasan gemoy guys Ini adalah ikan mas Koki ha, Mantap dan kita masukin ke dalam wadah guys Dan coba kita serok lagi guys ya Nah lihat nih guys ada lagi Yang warnanya wah orangnya campur putih Ini ikan mas Koki juga guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Kalian lihat nih guys masih ada nih. Wah, beneran trio ikan mas toge ini. Cantik banget ya ekornya. Kita masukin ke dalam wadah guys. Wah, lihat nih guys, kolamnya sudah kosong nih. Pasti di sekitaran sini masih ada kolam-kolam yang belum kita temukan guys. Wah, ini apa guys ya? Wah, guys, guys, perhatikan guys. Ada wah, ada sebuah si telur nih guys. Telurnya kembar-kembar nih. Wah, warnanya hijau merah guys. Unik banget guys. Coba kita pecahin salah satunya aja guys ya. Wah, lihat tuh guys. Lihat tuh guys. Wah, telurnya pecah guys. Wah, dan sepertinya ada ikan yang keluar nih. nih Perhatikan, perhatikan Wow uh guys Ada ikan glowfish guys Glowfish Sumatera Di dalam telur-telurnya Pasti yang ini juga ada guys Kita pecahin juga guys ya Satu, dua, tiga Wah guys beneran ada nih Yang ini warnanya merah guys Wah pantasan telurnya warnanya merah hijau Karena ikannya merah hijau juga guys Wah glowfish Sumatera beneran guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan ini pecahan telurnya kita nggak usah bawa pulang Mending kita buang aja guys Dan coba kita cari-cari lagi guys Siapa tuh masih ada telur-telur Wah ini apaan, guys Wah Wah, guys, guys, perhatikan, guys. Sepertinya di sini ada ikan yang bersarang, guys. Wah, lihat tuh, ikannya cantik banget, guys. Wah, lihat tuh, guys, dia bersembunyi di balik tanaman ini. <gothos> Coba kita tangkap, guys, ya. Perhatikan, guys, ikannya cantik banget, nih. Eh, lihat sini dong. <tasi> lihat nih ikan. ikannya lumayan liar ya wadidoh, malah lompat nih guys ikannya ini ikan, ikan apa guys ya cantik banget ya coba kita masukin dulu ke dalam wadah wah guys rupanya ikan cupang Waduh warnanya hijau stabil lo guys dan ekornya merah mantap men kita masukin ke dalam wadah. Dan coba kita cari-cari lagi, guys. Siapa tahu di sekitaran sini ada kolam ikan cupang lagi, guys. ya Wah, guys, guys perhatikan, guys. Wah, di sini ada kolam ikan, guys. Kolam ikan ikan yang berwarna-warni. Wah, perhatikan, guys. Banyak ikan-ikan tuh ikan-ikan apa aja ya? Coba kita tangkap yang ini dulu, guys. Yang bentuknya yang unik-unik nih. Wah, guys, guys perhatikan. Ada ikan kerong-kerong nih. Wah, di itu sirip-siripnya dinaikin tuh. Wah, di ikan kerong-kerong. Ya, lihat tuh, guys. Dia langsung berubah jadi monster. Kita masukin. Aja ke dalam wadah guys ya dan sepertinya masih ada nih wah guys yang ini mau motifnya cantik juga guys ya wah guys guys perhatikan kita masukin ke dalam wadah guys ikan ikannya masih pada hidup wah dan lihat nih guys ini ada ikan cantik juga nih warnanya cantik juga wah ada guys yang ini ikan wah ikan mas koi slayer guys mantap betul kita masukin ke dalam wadah guys rupanya ada ikan mas lagi nih mas <laughs> yang ini ikan ikan mas komet nih wah banyak ikan mas ya yang kita temukan ada ikan koi, kome, koki Mantap betul nih Kita masukin ke dalam wadah Dan lihat tuh guys ada yang kecil-kecil Tapi kurus-kurus Eh tapi kurus-kurus Coba kita serok-serok guys ya Wah guys kakak dapat satu nih Wah sepertinya ikan pelati guys Yang ini sepertinya betina Kita masukin ke dalam wadah guys Dan sepertinya masih ada nih guys Waduh kita harus bisa menyeroknya guys ya Waduh sini dong sudah kurus gesit banget lagi wah lihat tuh guys yang ini kan pelatih pedang yang jantar waduh lihat nih guys ekornya ada ada pedangnya tuh <gif> kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys Kolam-kolamnya sepertinya sudah nggak ada ikannya nih Coba kita lanjut cari-cari lagi di sekitaran sini guys Ya ini apa guys Wah guys guys Perhatikan guys Sepertinya ada sebuah telur lagi nih Wah dan lihat tuh guys Telurnya transparan Sepertinya di dalam ada sesuatu guys Coba kita pecahin guys ya kakak penasaran banget guys Semoga di dalam ada hadiahnya nih Satu dua tiga Wah guys Perhatikan cantik banget nih hadiahnya Wah warnanya biru-biru Campur -biru. merah-merah Coba kita keluarin Wah rupa banyak ikan cupang guys ikan cupangnya cantik banget nih wah kali ini kita dapat banyak ikan cupang guys ya kita masukin ke dalam wadah guys dan coba kita cari-cari lagi siapa tahu di sekitar sini ada telur-telur lagi yang wah itu apa guys wah guys besar banget tuh kepalanya apaan tuh guys ya wah didu perhatikan guys sepertinya ikan raksasa guys coba kita keluarin guys ya wah guys ikannya sabar-sabar nih Waduh mungkin karena kegendutan ya lihat nih guys ini adalah ikan wah guys ini adalah ikan gabus raksasa guys Gabus yang besar banget guys Wadidaw guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Kakak barusan dapat ikan gabus yang besar banget nih Oh my god guys Dan coba kita periksa lagi Wah guys Ada lagi yang keluar guys Besar juga nih Wah dan dia berkumis guys Yang satu tadi nggak berkumis Wah ini makin bapak ini bapak-bapak ya Wah guys guys perhatikan Badannya licin banget nih Yang satu tadi nggak licin-licin Muhammad ya Yang ini kok licin banget ya Guys. ini sepertinya ikan lele guys ikan lele jumbo guys waduh kita masukin aja bareng ikan ikan ininya guys ya ikan gabusnya wah gitu guys lebih besar ikan gabusnya guys daripada ikan lelenya padahal ikan lelenya berkumis <laughs> coba kita periksa lagi guys ya waduh sepertinya sudah nggak ada yang keluar nih mending kita lanjut cari cari lagi guys siapa tahu di sekitar sini ada lubang ikan lagi waduh guys sepertinya di sini ada kolam ikan ikan nih guys coba perhatikan guys lihat tuh guys ini ikannya masih hidup nggak coba kita cari colok ya wah guys sepertinya masih hidup guys, waduh coba kita serok-serok -sero, guys ya, ini ikannya sepertinya ikan cantik juga nih, ikan hias, wah guys kakak berhasil dapat ikannya nih, yes. wah perhatikan guys, rupanya ikan cupang, waduh ikan cupangnya malah menyelam-nyelam nih, wah lihat nih guys cantik banget guys ya, mantap banget nih, kita masukin ke dalam wadah guys ya, dan coba kita cari-cari lagi guys siapa tuh di sekitaran sini ada kolam ikan lagi, atau lubang-lubang -lubang ikan guys ya, wah itu lihat tuh guys lihat tuh guys, lihat, tuh, guys. apaan tuh guys ada yang gerak-gerak gitu-gitu, hahaha Coba perhatikan guys, coba kakak tangkap guys ya. Ini apaan ya? Wah guys, nice. ada kura-kura ninja nih. Kura-kura ninja kura-kura berhasil guys. Wah ada mungil-mungil nih dan lihat nih guys motif perutnya cantik banget kayak lukisan. So amazing dan lihat tuh guys pipinya ada orangnya orangnya Mantap betul nih guys. Kita masukin ke dalam wadah guys ya lucu banget guys. Kayak kayak mainan ya. Jangan-jangan pakai baterai nih. Kita masukin ke dalam wadah ini guys ya. Dan coba kita periksa lagi guys. Barangkali ada temannya. Wah lihat guys masih gerak-gerak tuh. Coba kakak periksa saya nih guys. Lihat nih guys Wah kan Ternyata ada temannya nih Wah jangan-jangan itu adalah Sarang kura-kura berhasil ya Wah Kok bisa sampai ke Indonesia guys ya Lihat nih guys Lihat nih guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys Siapa tuh ada lagi Kura-kura di dalamnya Lihat nih guys Lihat nih guys Sepertinya masih ada nih Wah guys Yang ini bukan kura-kura berhasil guys Yang ini kura-kura Indonesia lihat nih kan kura-kura termasuk hewan reptil lo guys wah dan yang ini kecil-kecil juga guys ya waduh kita bawa pulang juga guys ya dan coba kita periksa lagi guys siapa tahu di dalam masih ada kura-kuranya walet nih guys sepertinya masih ada nih wah guys sepertinya ini benar sarang kura-kura guys ada kura-kura lagi nih waduh itu kura-kuranya kecil-kecil banget ya guys waduh pasti di sini ada induknya yang besar ya guys waduh kita bawa pulang juga ya guys dan coba kita periksa lagi guys waduh sepertinya sudah nggak ada nih mungkin ibunya pergi cari makan untuk anak-anaknya guys Kali domenin kita balik aja guys ya Keburu ibunya datang Mau mengambil anak-anaknya ya, Kita sudah dapat banyak ikan hias yes, kecil yang berwarna-warni guys Dan banyak juga ikan cupang loh guys Cantik-cantik banget loh warnanya Dan banyak juga ikan mas Ada juga ikan yang besar guys Ikan gabus dan ikan lele Jadi kakak mau balik dulu bawa ikan-ikannya guys ya Dukung terus Rough Toys dengan cara like, share, dan subscribe Dan nantikan kakak terus di video selanjutnya guys Biar kalian gak ketinggalan keseruannya Bye-bye guys Bye nice.